Wazalendo watukufu wa Komori, rahma na amani ho dju yahanyu nazimwendeleeni. Ndo pveha ze tosa zahatru rambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. O usiku wa lelo inu, e message inu bo Komori, haina mwana Mkomori, na idunge yaishiye hukana ngapvo twaramo ikao lirendwawo e mwana Mkomori. E mwana Mkomori katsusubuti yaonesa ze taabu ikao ndo zimhundrao, ombapvi hanu ikao ndo yazingamanyihao. Le barua linu ngamlipvesheyo harumwa ze préfecture zahatru, harumwa e mabavu yahatru. Wadjau, ngamumbeo he barua inu nipveshe harumwa e mera wa nyumeni ikao ndo ulo harumwa mdji wa ezi wa Moroni. Nihwambiye ukana bo mera, tafadhwali ba kuna udjuwa upashiye ngamia mbili hadzima. Kuna udjuwa upashiye ye ngamia. Hau kuna udjo upashiya ye mpundra ilo ho la mairie, urudi upashiye mpundra ilo préfecture, monsieur le maire. Ikao ndo andza upashiya ze mpundra zinu zo mbili bo monsieur le maire, yapvo e siri ngedjo unambuha, no apvo ngodjo enda wazi. Epvo nge, ngarandzao udjuwe ukana huzingara o mera, e mera yende heli ya lazimu. Au uzingare préfecture, au utsahe mndru, ba ngari amini ko mwana Mkomori ngukozo. Kwezi wa Komori. Eshane hantsi pvanu, ngari aminiyo kana wana wa Komori, wo hundrana neze taabu zinu, haku haku, husuyana ndrongoo za makaratasi. Ngaridjuzisao yauka epvanu ze préfecture zahatru, wo mradi, walo yapvo ngwaona mradi hindri. Wandru walo yapvo, watsodjuwa usoma eshandzihwa. Watsodjuwa handziha eshandzihwa. Pvo nge yanu masikitifu madziro, e yaremao harumwa ze préfecture zahatru harumwa e mabavu yahatru. Pvo nge kwezi mimi tsika udja pvanu lelo, haukaya, ngapvo mikiswa ikao, e mikiswa yinu, inipviriliya sha bo Komori nde mana namba ukaya, e live yinu, hena mwana Mkomori, na ishiliye ze taabu ikao ndo zimhundrao yatsusubuti uzamba. Wa Komori ngamonao, ngamdjo monesani rangu ndapvanu. Tsende harumwa ye préfecture ya Mitsamihuli. Nende nafanye extrait de naissance. Hauka extrait de naissance yahangu yinu, ikaisi harumwa madji, imenyeha bo Komori. Ngamonao. Inde extrait de naissance yahangu ya original. Ikao, e masikitifu madziro, nge bidiyo harumwa ze chiffres zinu, wangaliye harumwa le buku la archive, waone he namna mushkila udjo ka nge yapvo, bo Komori. Eza djiri hindri. Tsibaliya ye extrait yahangu yinu. Tsende Mitsamihuli mdjini harumwa e préfecture ya Mitsamihuli, bo Komori. Wende wanifanyiliya yinu, ya nyumeni yinu. Sha eza djiri hindri ni pvanu bo Komori. E yakofanya extrait de naissance yangu yinu ya nyumeni yinu. Ambese hafikiri, hende harenge e maha ya mbaba yahahe, hantrini harumwa e maha yahangu pvanu. Holiho yaukana yandzihe pvanu. Yauka 1981. Le 20/08/1981. Yao nde maha yahangu. Hadja pvanu. Hadja pvanu, hadja handziha 1971. Harenge maha ya mbaba yahahe, ambese yaka humfikiri, yao ndawe nandziha, yandzisha pvanu. Yapvo, iyo foti ya mwando, ya harumwa ze préfecture zahatru, ikao, mwengoni mwa ze hasara zinu bo Komori, mwana Mkomori ngudjo handziha makaratasi hali inu, hayapvahiza henda manga, holiho yaukaya, pvanu e masikitifu madziro mndru asikitihao. E lelo, lelo bo mwana Mkomori ulo harumwa ye préfecture. Wadja wanikwa karatasi tsa yinu ya abudu mndru uhoma. Za bari ndrini wewe ukopeyao wandzihao abudu mndru uhomi. Pvanu za bari ndrini we bo mndru we hantsi wa préfecture utsingo handziha ndrongoo zahaho. Hauka ngamonao eza djiri zinu. Haya, kazidja hisa yapvo bo Komori. Apvo ndo pvanu nandzo niwaswili harumwa e préfecture ya Moroni. Usiku wa lelo unu. Eza djiri hindri na harumwa e préfecture ya Moroni, bo Komori. Wa Komori nganyi yapvo, haina mndru na nambiye, eka lelo inu ngamwandzo nende Mamwe, nende nafanye compteur. Eya lazimu yanuzise ezindru yabidi nizitsahe hata nihundre compteur Mamwe, ndo tsi nde mndru hazi wa Mamwe. Lelo inu ngamshangayo. Haukaya, Tsiroha, ngamina kadiri ya mbese harumwa mwezi bwa Komori, tsende nende nafanye résidence, inde photocopie. Tsende bwa Komori ho préfecture ya Moroni. Tse embe ndru mimi ne baliya tsibaliya extrait de naissance yahangu. Extrait de naissance yahangu nda yinu. Tsende mimi tsuzisa mndru, tsikahandza nifanye résidence. Kadjanambia nende Mamwe, kadjanambia nende la douane, sha hanamba nende préfecture ya Moroni. Tsiroha tsende harumwa préfecture ya Moroni. Tsende tsiwalauliya. Tsamba samahani, tsikahandza nifanye résidence. E yapvo ya lazimu yanuzise eshe hindru yabidi nishibaliye hendo préfecture ndo. Tsi ndola. Sha pvo namnika extrait de naissance, hakopeya zila zindru ikao ndo zilo pvanu, usuyana nele dzina, ne maha, ikao tsi nde maha yahangu. Hata lelo. Lelo ndo nakautsaha nidjuwe parce que zinu karatasi, nandriha nazifanya, nazipveha pvondze. Tsiparwa. Tsamba ukana pvadjiri problème. E mana extrait de naissance yaho ila, ne résidence, ngapvo problème harumwa e maha. Tsidja tsibaliye résidence bwa Komori. Namwishiye, namwishiye pvahanu ikao ndo rangamiyao. Tsidja tsibaliye résidence yinu. Tsende préfecture. Tsende tsiwalauliya. Tsamba samahani. Pvanu pvadjiri erreur, haukaya e résidence yahangu, holiho ya ukana yandzihwa e maha nazalwa, le 20-08-1981, pvandzihwa maha tsa yinu ya mndru mbaye. E ya lazimu wandjibu na, ilazimu wandjibu waneleze. He kawaida ya mndru hazi na client. Sha wanuziso ukana e ya ufanyiliya ndo. Tsamba e ya nifanyiliya mwanamshe kao handra hakantsi harumwa ye place ila pvala. Apvo we mwanamshe uwo, idjo kiri uka mbese kadjadja, mbese nge harumwa mashuhuli. Tsamba ehe, nge yapvo solution hindri. Pvo ye résidence yafanyishiha pvalo foti. Wandjibu wanambiya ukana apvo mpaka ndaye, tsamba sha. Ye karatasi inu ndjenda ho dahoni hahe, nenda namwambiya yanifanyiliye karatasi inu, tsidja harumwa le daho la préfecture. Yapvo rangu ye ifanyishiha nayi, ilazimu pvake mndru mdrwadjina yanifanyiliye. Wanambiya ukana apvo rireme débat pvala, wamba kena, wanambiya ukana apvo nge bidiyo wende walipve mapesa. Tsiwadjibu tsiwambiya ukana enga mwendo nende nalipve mapesa, no erreur nyi nde mwaifanya. Yapvo holiho nyi nde mwafanya erreur, apvo ntsuno kana ya lazimu nrudi ntowe mapesa mimi. Pvaka mwanamme yakaya apvo. Hatowa résidence ya nyumeni pvala, hawambiya ukaya namumfanyiliye. Baada apvo mwanamshe yakaya apvo, harenge e résidence inu ikao ndo yafanyishiha nayi, harenge ne résidence ila. Yapvo e débat idja pvanu. Pvo nadja namwambiya ukana e maha yinu, e maha yahangu, tsi nde yatrilwa hunu. Pvaye hanambiya ukana, sha pvo mbese, hanambiya ukana, sha kudjaka wabala carte d'identité. Yapvo izo e mwanamshe yandziha harumwa e résidence, izo nde zilo harumwa extrait. Tsimuziso ukaya, e foti ya ndo. Tsidja ho préfecture, nifanye résidence. E ya lazimu yanuzise pièce, e pièce ya lazimu nibaliye ndo. Tsi ndawe mndru wa préfecture. Sha ngodjo renge extrait de naissance. Ukopeye harumwa maha ikao yandzihwa mindji. Yapvo, we mndru ulo préfecture, pvo nadja namba uka ngamwandzo nifanye résidence, we nde mwinyi unambiya ukana, e ubaliye pièce d'identité. Apvo sa iyo, inge haka nambiya ukana, nibaliye pièce d'identité, tsidjo ka tsimoneso ka tsa inu. Sha kadjanuzisa pièce d'identité. Sha harenge extrait de naissance yahangu, iyo ndiyo yaka ufanya e résidence inu. Ehe, e lelo bwa Komori. Nge yapvo ngarandzo riwaswili ndahu. Hoka lelo. Mana mi hisho kana, eka mndru ngwendo ya déposer makaratasi ho ambassade, mndru uzisiwa ze pièces yadjo ka uzitsaha. Eka hudiwa ze pièces ndzima, yapvo kuna ufanyilwa ndrongoo, za barindi no préfecture wakodja wanifanya résidence inu, watsunuzisa e carte d'identité. Sha lelo ndo wadja halafu, lelo inu ndo wadjo wanuzisa ukana ngandzo carte d'identité. Halafu tsiwambiya ukana, nge yapvo solution hindri. Enga mdjuwa wezo wandjibu, wanambiya ukana enda zaho ba karitsufanyiliya. Nge iyo haki, mwana Mkomori, hoka lelo. Tsina udjuwa pvafanywa résidence, kao mwifanya nayi. Sha ngamnambiya uka mtsina maelezo ya ukana mneleze, nikinaye. Sha ndo uka mnambiya ukana enda zaho ba karitsufanya résidence. Ehe, tsikandza nuzise ukana, e pvanu, apvo ngami harumwa hatwari bwa Komori. Hoka pvo lelo inu tsina udjuwa nindje harumwa idara, sha ufanya karatasi yahangu, ndjo djuwa hifanya. Epvo nge mimi tsidja pvanu. Ndje nlaani. Rilaani si Wakomori ze préfecture zilo harumwa mabavu yahatru. Eka kwatsu shindo ufanya ze hazi zahawo, na waredjeo malahoni hawo. Ba, ze ndrongoo zinu ngazihundrwa wana Wakomori wendji, kapvatsi idara. Sha administration, shilo Komori pvanu watsofanya mafitsi yayo. Lelo inu mndru ngusoho mahakama, mndru ende yafanye karatasi. Lelo inu ngendo holiho ya Abudu, ngwendo wandziha Abuba. Ye, haka Mnyezi, inu hatwari bwa Komori. Pvanu ze ndrongoo zinu, zinu ngarikozao sha hama, e mwana Mkomori yeka subuti yadja pvanu, yadja yaonesa masikitifu madziro hama nda yanu, ntsudjuwa e pvanu wonu wauriya ndrongoo indri. Haukaya muhambiyo ni bwa Komori, ze ndrongoo zinu, ngazihundrao wana wa Komori wendji. Na mwende mwangaliye bwa Komori. E masikitifu madziro. Lelo mwana Mndzuwani, hau lelo mwana Mmwali, yatso udjuwa ufanya carte d'identité harumwa lesiwa lahahe. Yatso udjuwa ufanya passeport harumwa lesiwa lahahe. Sha mpaka yadje Ngazidja. Ehe. Lelo inu mndru harenge mfumo wa kamili, hau mwana Mndzuwani haroha Ndzuwani harimwa ntsihu ntsanu za kamili. Hau mwana Mmwali haroha Mwali ntsihu ntsanu za kamili. Yadje yafanye passeport Komori. Yadje yafanye passeport Ngazidja. Hau carte d'identité. Na mwone maladresse yafanyishihao ho migration. Mndru ngudjo pvanu hadja haramase ze dossier. Mndru hatowa ne mapesa. Hwendo enda watsahe passeport yaho ngwadjo wambo ukana ari isote. Ehe, ye mwana Mndzuwani yarenga billet. Yadjuliliya ntsihu ntsanu za kamili yadja Ngazidja. Yatsona fami, yarenga loteli. Mdje mrudi mwambiye ukana e carte d'identité yahe isote, hau e passeport isote. Ya pvanu isote inde ndahu. No apvo kamdja paro shinda mwaonesa, opvahanu e passeport kaundo yashilao pvandru. Ze ndrongoo zinu ngazifanyishihao harumwa ezidara zahatru kwezi bwa Komori. Sha ibakisha, za bari ndri ninga e masuala yanu ngadjo kaula wandi. Haukaya, tsa zinu, haina administration udjo henda. Pvanu e masikitifu madziro bwa Komori. Pvanu lelo inu neke, ho wandziha nayi, ndapvo nenda yapvo, nlona idebe, nihwambiyao, e masuala wabidi wandzihe, utsohelewe makalima ikao ndo mimi nambao, huyandziha nayi, sha bo mwanadamu na hwere ya karatasi. Udje ukopeye zinu zandzihwa, za bari ndrini, ha? Holiho ya Abudu, utsingo handziha Abuba. Inu hatwari bwa Komori, yapvo nge ngariparao e daula. Ngariparao e daula, ba pvanu lebwe la saya, la mwanantsi, nde ze préfecture. Hauka yo nde yandisao extrait de naissance. Eka extrait de naissance idjambi, apvo haina ndrongoo zo tsodjo djambi. Apvo nge, mimi tsika udja pvanu. Ndje nlaani. Hau riwonese, ye mera Moroni, ne préfecture ya Moroni, pvadzima ne préfecture yahe le bavu la Mitsamihuli. Na ze préfecture mbali na mbali, ikao ngazifanyao e mabatani yanu. Nge kwezi watukufu bwa Komori, ika wadjibu, odja pvanu, ndje nimoneseni, wo usikitifu mdziro, ikao ndo uremao e mwana Mkomori, usuyana na ndrongoo za karatasi, hauka inu hatwari. E lelo inu na mwende mwangaliye, mwana Mkomori ulo Maore, yamba ngandzo karatasi fulani, ngandzo ifanyishiho mahakama, ngandzo ifanyishiho préfecture. Yadja yafanyiwa, yapvahiziwa yenda yamba yandzihwa nayi. Ehe, na mwende mwangaliye wo utabifu uwo, yarudi yandzo irudi iredjezwa pvanu, irudi dje, irudi yandzihwa ndro. Ehe, nge apvo wo dhwamana. E pvanu harumwa ze biro zinu ngamtsahao ndro wende. E nge pvanu pvo ngamtsingo urongoza wandru ndro. Sha ngodjo enda pvala ngondo waparise mndru, yadjuse mbuwa yaheshe ikale. Yarongoze mndru heli yandzao. Pvatsina adabu na mastehi, no apvo kwatsudjuwa handziha, kwatsudjuwa usomeza ndzihwa. Pvo nge ridja pvanu, be nde ntsi yahatru. Si wana wa Komori. Ze tabu ziriremao zontsi piya. Karina udjuwa rizipve nafasi. Ngaridjo dja pvanu dje rizambe. Pvo nge wa Komori. Ngasi harumwa hidza. Be sha rikana mada rabidi rizendjeze pvanu. Sha holiho ngasi harumwa hidza. Ngamdjo urisamihi. Rikaze pvanu. Be mada yaka muhimu ndo hudja niwonese e maladresse ikao ndo yapvirao harumwa ze préfecture zahatru, harumwa e mabavu yahatru. Ha? Iyo nde mwengoni mwa udziro zipvirao harumwa ze préfecture zikao ndo zilo harumwa e mabavu yahatru. Ridja rilaani, riwonese utukivu na utsihindru ze twabiya ikao ndo zirendwao o wana wa Komori, harumwa wanadamu ikao ngwaona mishahara ngwalipvwao. Yapvo nge watukufu wa Komori, ngamdjo urisamihi, rikaze pvanu, haukaya emahasihu ya ndjia, karitsiho malahoni, sha ridjihundru harumwa pvapvanu ikao, ngaridjo urenga hawa, yapvo nge ngaridjo humlahani pvanu, na humboshelani marahaba mendji, haina mwana Mkomori, ye message inu iwaswili, hususwani nde ze préfecture, ema préfet, nane mera Moroni, e message inu imwaswili, haukana mera kuna udjo pasha farasi mbili hadzima, haukana ngodjo danguha. Pashi yeye yahe la mairie, au pashi yahe préfecture, be préfecture ngendo na djaba, no e préfecture ya Moroni, hau ze préfecture izo nde zareha ntsi, harumwa e maesha ya haina mwana Mkomori. Yapvo nge, ngamumbosheloni marahaba mendji nyi wandru kando mwaka udunga e live yinu, pvatsina udiwazo wanama wa Chaîne Libre de Comores, Habari za Comores, ASMC Ambeni, Comores Dunia News, na ne ze site mbali na mbali ziko urenga ze live zahatru, zitsambaza, ndo mumboshelani marahaba mendji, yapvo nge, ngamumlahoni heze ntosa za salamu zahangu, nambe assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjo honana wakati wasa tsena, eka halakal mauti haririza, ze djamaa pia salam, ahsantum, marahaba mendji.